Шупашкарти культурӑпа искусство институтӗнче Пӗтӗм тӗнчери православи ҫамрӑкӗсен кунне халалланӑ концерт пулчӗ. Уява 2002-мӗш ҫултанпа Таса Синод пилӗпе ирттереҫҫӗ. Алексей Енейкин тӗплӗнрех. Раштав хыҫҫӑнхи хӗрӗхмӗш кун умӗн ватӑ Симеон Иисус Христоса хирӗҫ тухса чиркӗве илсе кӗнине уявлаҫҫӗ. Ҫак паллӑ пулӑма уяса вунҫиччӗмӗш хут Пӗтӗм тӗнчери православи ҫамрӑкӗсен кунӗ иртрӗ. Культурӑпа искусство институчӗн сцени ҫинче чиркӳ юррисем шӑранчӗҫ. Шупашкар тата Чӑваш Ен епархийӗ йӗркелекен концерт Турра ӗненекен ҫамрӑксене пӗрле пухса ырӑ ӗҫ тума пулӑшакан уяв пулса тӑчӗ. Тӗн юррисене культура институчӗпе педуниверситет студенчӗсем, Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекенсемпе чиркӳ хорӗсем шӑрантарчӗҫ. Пӗтӗм пурнӑҫ тӑршшӗпех пирӗнпе пӗрле юрӑ. Ача ҫуралать, юрлатпӑр эпир, хӑнана кайсан та юрлатпӑр, ӗҫлетпӗр, юрлатпӑр, кӗл тунӑ чухне те юрлатпӑр. Унтан тата тӗлӗнмелле ҫынна юлашки ҫула ӑсатнӑ чухне те эпир юрлатпӑр. Юрӑ яланах пирӗнпе пӗрле. Уява ятарласа Мускаври пысӑк хӑнасене чӗннӗ. Мурӑмри Петрпа Февроний ҫветтуйсене асӑнса ҫырнӑ паллӑ юрра кӗвӗленӗ Александр Лунев тата Евгений Онегин юрӑҫ Курма килнисене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Концерт ҫамрӑксемшӗн питӗ вырӑнлӑ тата усӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ уява хутшӑнакансем. Эпир патшалӑх ӗҫӗнче ӗҫлетпӗр-и, общественноҫре ӗҫлетпӗр-и тата ытти вырӑнта ӗҫлетпӗр-и, пирӗн пурин те пӗрле, пӗрле пулса Турра ӗненсе унӑн сӑмахӗсене чӗрере тытса, пуҫра тытса, халӑха пулӑшса, ҫамрӑксене пулӑшса пымалла. Вара эпир тӗрӗс ҫул ҫинче пыратпӑр. Турӑпа пӗрле пулмалла. Турӑ сӑмахӗсене нихӑҫан та манмалла мар. Турӑ хушнипе пурӑнар. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.